Pathen thu focus na chomcha i nikho ngai lai tau hi toh kilhon a hi, thilha thusim hahsa i sei phat kit diu ahi. Ajeh chu subscriber tamtah hi thilha thusim ngainom ngen nahiuvin. Hijeh chun thilha thusim hahsa kan seipeh ding nahiuvin. Lohsoh dia kan seipeh diu nahi, hoitah in kingai jing uvin a. I gamsung uva thilha bohlang mi thum um lai tah in, thilha Chingkhulam ahin, chuteng tah le thilha Bob Thanglinsei hi aban tah le abuh thi Robert ahin, akithoh lal kei lai tah in khat ahung kibelap kit in, thilha lengnu chanu Pi Ning nasatah in tuhin ahung khong cheng kit tan. Anu jong kithoh lal khop seh na, ama hi akhoh jat seh in ahung kipan kit in ahile, ipi ti dou mong mong diu tam sopi teho. Ipi ti thoh dou mong mong diu tam. Numei khat seh seh mai gam pumpiu lo chale a. Tua chanu toh ahung kithoh toh chat kit ding vang chu, kei vang kapan lou mai thei tai. Nasa mama. Ole, ahilou, ahile, chuti bang a i taona i nei ngap diu tam. भगवान, बस एक काम कर दे, वायरस को इस दुनिया से उठा ले। Chuti bang a chu taona i nei ngap diu tam. Chulai voice hi ga ngai mong mong vo. Na pu na pa khang a Pathen hin hou ta a, taona na man jong le Pathen nei hung bil vin na chate na tiu hi long. Ibola chu Pathen in ahung bil phat chu Satan hi thilha hi na tiu, na jao ta long. Na tahsan le thipchan in, na tahsan lou dungjuiyin thipchan in kimkum tau. Sei ding het lou na pao doh chu le, GMS a thu na sei sei na jao ta lou. Na tahsan le thipchan in na toh ding kitoh lou, na neh ding kineh tau. GMS bia hi na ho dem thei hilou chu, na ho sei ding a jong pamai ka sa. Na mang uva na mat ding a pamai ka sa. Hin bia sei hi tau. GMS bia hi thu sei jouse. Pap na kipo ding chu kihet tau. Sei ding helou, thipchan in la na tahsan le pom la na tahsan le pom, pom da ding tau ko lou kichu. No pom le pom lou vang, machal ding, machal ding, nai sai lou pia. Neh ding kineh lou, na toh ding kitoh lou, na tahsan le thipchan in kium jing tau. Na nu na pa te na hilna ho ngai uvin lang. GMS bia boi ji hi tau. No, tahsan le tahsan le, imacha ka boi pouve, keiho. Anu didi chun ka pang peh cha jong kho kha poi tina lai hi chu. Ahivang cha thoh lal dan dan chu kitom ni lhum kei group ma. Keiho ka sei le ka sei lou, ka tahsan ka tahsan lou. Thei imacha na boi lou le, boi hi tang vo. Ipi bol a hitia hi keiho ni suboi boi kit vo. Keiho ka sei sei ka kisei lou na bol na kibol diu chu la. Sopi teho, atabang bang khat nong kisep doh lou le, kei vang ka jou ta he chi. Kei vang, anu a dinga chu, nasatah a kahung din jing mai te, achanu vang hi, kei vang kahung ki withdraw mai thei hi. Hung nui keh ta thilha lengpa nang lamkaina chim jouse. Hung nui keh ta thilha lengpa nang lamkaina chim jouse. Thilha lengpa. Thilha kulpi phutdoh nu in ipi bol a mi thilha lengpa na ti ama. Christian hilou jeh chu hung vil vin na ti kha lou chu la. Christian le chu na ti ding a. Christian hilou jeh chu Pathen vil na jong na khohsah lou. Pathen jong na het lou jeh chu ita na ha mai ta chu na sei ngam chu ne. Christian hina le. Chulai group ma na jao a ba, na nop nop na sei a, lupna mun a, na maron na mareng na sei dem. Thu i het chin le amun tah chi ding, amun tah i chi ngam lou a, i kichat na le, macha cha sei ngai lou. I kam kihup thim de ding. I tahsan lou jong le, i kam kihup ding, i tahsan lou le, i kam kihup ding. Kichat na um ding ding. Nam nungah ho, chuti bang kisep be da jing vo, ka thoh jou pouve pasal hon. Ka nun thilha ho le ho in tin, nang na ho le na ho, kei ve ta thipchan in um ding chu. Thu i het to lou le. Jong kam kihup ding thipchan a ki um ding chu a. Thu ka sei theina ti mo sei sei tau. A khon ni le, suhna ding helou a na um ding chu kihet tau. GMS bia thu hi na sei tau. View holna nei ngai lou, sum holna nei ngai lou, sum holna ding dang ni het lou. Aham dong sin GMS bia min na min pha ba YouTube sim jousen. Evangelist nu lim na tah uva. Evangelist. Views lang peh peh gei. Sum na kimu uva. Na dei dei na kichoh uva. Min ka chop he. Ka sponsor he tile na ga da jo, na ga da jo, na jou lou. Na mang uva na ma ding ang pamai ka chop chu. Min pha he to. Ata a hiam hi la thuphon ni le hung ve la hung khol chin to. Ai dan dan a i lupna mun a phone kima i lupna sei kisa na jao ta lou ham. GMS bia hi min pha he to. Nup tu na chut lou ding ta. Oi tan ngai vo na, oi tan ngai vo. Tunia hi Vanpau thonu hi ngai diu he. Kihon vang ka dou jou lou i tan ye chu, aho bi hoi tan ngai vin. Itobang nam nungah ho, khat le ni nong kisep be kit kal siu chu, pasal jouse ka ki withdraw diu ahitai. A ngai lou lou toh. Anu sanga ngaimo jo kit nalai. Aphun vang chu group a mi khujat kium a. Koimacha lona ji kahet lou ahitai. GMFDI ana um lou hile, ipi a sum na kihol diu, ipi a neh le chah na kichoh diu, ipi a na poimo na kichoh diu. Chulai mun ana um jeh a, chulai mun a sum tamtah tah na kimu hi na het lou. Na ga dem o, na ja u talou ham. Halon kilo tau te tua pat in. Sum na mu ve tina na nai le tua pat sum halon kilo ti vin ha bol bol vo mi jousen o. Ajeh chu GMFDI kimin pha sum kimu jing dia le boncha hausatna nei lou ti vin. Na boncha YouTube bol gam sese vo kiban bol tai ti ve. I nam pumpi sum chom nu, thilha kulpi phutdoh nu, smart GMFDI chodoh nu, semdoh nu, thal rok sa lhei le le nu, a income lou hi la, tia, taona maicham, sum sa lhahpi to, cho lhahpi tho nu, midang ho YouTube bol ho po sum nia ngoh le le kine. Lona jim lou ai tai ka jo pi tio. Sagi pi san la nu san e kiti va a tho tu chat mong mong chi ko la ama replacement ding mong mong gap phat a kisem dan ei tai. Tu banga Bible hi a, Bible thim ni la hung ila hung patip tong oi pi tu Bible ana pan ta pan sa na di dang ni het lou ham. Bible ana pan sa sa jing go. Sei din ni het lou be ta. Bible chu banga thim nei le hung ila hung patip tang. Na Bible chu kichoi lang. Thilha ham Pathen ham. Hung patip tang, thuphon ni le hung tang na jao talou ham. Pathen ahi lou, chuni na chun na thang re se ba, khuhe lou a nom diu na kihet lou ham. Na toh kha masang va, na thi gam diu su kihet ta. Bible ti lou pansat ni ning na nei lou ham ti kit tai e. A Bible nuisi dan chu choi jing e. Thal nga le se na i ga thi diu ta ong cha kat te yo. Chubanga mi that thei chu chubanga dem hoi na ma hoi long. Hin ban tha sa sa jing tong o. Na bu thi pa chi ban cha bol thei hi ve to. Yo yo hi tang. Ka te. A ji pa pang kha kha ding vang chu nom na sa diu e. Thu hi ka sei thei nai te mo sei sei lou chu mihem in i chutna di lampi kibep di chu. Kumu lou a lam na jot le mun khat na na khil ha di chu. Na chutna di kibep masat to. Ka kam um nai, ka sei thei nai tin thu mo sei sei to. Na nung na ma va thil hung rung di kibep to. A khon ni le na ne kha diu khu. Koima da lou din ho na da diu chu. Na nu future ding chu sei sei ta. Ha, sei sei ta na nu future di chu. Oh. Na sei yo, si chu na nu chunga hung chu ding nai lam chai ta chu. Group sunga chi voice hon le lut chu chapa. Koima pao thei kom lou e tai. Ka mo vet tho jing ui. Christian ahi ka hi lou va le ni lim sa da jing ta vang o. Christian na hi le mi lungset lou va ni hung hu do ta vang o. Ipi chu na to na mun va na nup nup na sei sei jing o. Bible he ke dan dan na ham do le Bible, Bible. Chubanga Bible he chung na Bible chung kichoi lou hung to ni khat beu kikhom hung ta vang. Thil ho ho, thil ho ho chu kimancha Pathen ho ho ipi ti kimancha hung va ta vang. Lupna dal ha lou hi la phone na me me va pi ham gam tin na sei o. Bible kiti a nuisi dan u le. Christian kihi la nung ho do, min ho do na ding chan gyan na to kisan he thei ta le tai tanang jing jing dan na. Ahina bep kidonbut le ama sanga ngol joi su gam diu a chu kimo vet vet ni. AK-47 na ni kha kha ni. AK-47 ne dia na kigo jong le ni ta hi je pi ko la. AK-47. AK-47 jong eine sa gut kit e, guys. No, hi ka ngai lou, Pathen thu le, Pathen thu toh akikal, akikal lou, Pathen he su ke. Pathen thu toh akikal la, hi le Pathen jong son in sumang te beta. Thil a kihouna mun hi le Pathen jong nom hi beta, Pathen in bol mi ja ja an pui ding ong Satan in. Pathen kihouna mun hi ja Pathen in na ha dem chan ba, na ha sei chan ba, video na ha sim chan ba. Mi jong hung lut lut jing, hung lut lut jing, mi tam te te, mi si le mi asang asang kikhom khom jing. Na ho dem ji le na ho sei ja mi tam a, thom ji jong hi lou. Hijeh chun iti sei jong lou chu kan lou ding hin tin, na kam na kam kihup uvin lang, na toh ding dol chat chat kitoh uvin lang, na nu thu na pa thu phaten kingai uvin lang, na ji na cha phaten kivet kol na inchen kisim tup leu chun apha ta chu. Na ho sei jeh a macha la, na ho sei jeh a kim chum a kinga chum ji jong nai sai lou. Na ho thusei chu mu la va cha ham tabang a ka gel lou bou chu. Comment a in sei so so u. Comment a in sei loi loi uvin ne. Ama tabang vang nong kisep be kit kalsi vang chu, i nam pumpiu nom inte, nam sung vang chu. Mi ka huhdoh di ta lupna chunga i num num kisei a phone kimi me kipau pau chu pi, mi na huhdoh di, mi na huhdoh di le amun a chi tong o. Amun a la na chi ngam hi vin, ipi gal a na pen pen o, ipi video na sim sim jing o. Mi na huhdoh di le amun ta chi ta vang. Gal a mi kihuhdoh thei a. Anu chu. Anu chu ima chai lou chu. Mas thu la lungum dan dan chu. Tahsan hi vin ti le tahsan da jing tong o. Nang tahsan le tahsan lou vang a chu GMFDI chu mang di lou pi a. Na lum le tahsan na da le hai to kyo ka ti to ka chung thu sei da vin lang, video ang sim da vin lang. GMFDI min mong mong pha da lou chun a pha ta chu. Thil si na bol, thil si na sei min na le thu le pi ham gam tin thu a du da na ga sei o. Mi tahsan le tahsan lou ana bui lou a le, ipi bol a chu min video sem a min ama na kitoh a thu sei chu, ipi ham na lunghan pi pi a, ipi ham tangtel kisih tan na bau chu, chu ipi ham tel le. Na kulpiu chu kileng e ti phot chi nai lou. Na thu lal mama jing ti nai chu la. No lungset ka ngai lou, na ho huhdoh ka ngai lou. Ati la bula mi na huhdoh thei lou le huhdoh da jing to. Hung hung leu chun hon, kei hon i huhdoh vang, kei hon na ho ka huhdoh vang, kei va ta ta. Thuphon i le hung to. Tua thuphon khat ve, a hung um phat la khat ve hung to. A dem sisi hung to. I chan gei kile sa, i chan gei kibol thei sa va. Thilha ho, kau ho, ipi ho ho nei sa ham, kini la chun kiva thana ta hung to. Kon Pathen ho a, kon Satan ho ham, thuphon i le hung to kiva tha ru. Na hung ngam lou va le, hung eu pau, hung pau hi to. YouTube a hung sim hi to, group a hung pau hi to. Ima sa chan pau da jing to. Phut lou gala kei hung jing to, e. To a muna kiti ngam lou kiti chu. Di lou chu. Phun lung kei jing e sopite ho. Phun lung kei jing. No lungset ka ngai lou, na ho huhdoh. Min hung huhdoh ve, min na huhdoh ding ati le. Ni hung huhdoh mo ham ti le, min huhdoh na na toh phat a chu ta chu. Nang ho huhdoh ka ngai lou ati kit na, mi a challenge kit na. Thilha pu chu, in sol uvin, na tong thei hi le. Adem asei sho chunga jong imacha bol ngam poi, leitol a khelbut poi, leitol khelbut lou pa chu hin khelsah in, a khelbut poi. O thilha ho nu chanu, kausi tui a kisil nu. Kei ho ngah le ngah lou na ho sei ngai lou. Ka nop le ngah ving ka ting, ka da le hai ta ve tang o. Thipchan in na toh ding dol kitoh ve lang na, na bol ding dol kibol leu chun. Kei hon ka bol ding dol chu thipchan in kibol ta ve tang o. Thilha he na ti ji va chu, thuphon i la hung ve la hung pati ve ti le na kicha vin, ka get no la na mu ngam po vin. Ipi ong na yau yau go. Adi lou kha chu amun a tia su di thei hilou. Gala a hanga kihanga, amun kimu ngam lou. Gala imun iti kithing chu chu iti thei di. He ha. Gala thu kisei kisim tha na, na nei di le. Ka thu ja ka sei chu nei tong o. Tun ka sei doh che, tua ka sei doh cheng cheng chu kisim tha na kham se ta chu na kisim tha tang. No, thu la lou ho, thu sei a koi kisim tha di. Amun la chun lut ngam lou, gate amu le la tiu kithing, a kiu cha e vang a chu la, a tou na mun ba, a nop nop a sia, GMFDI a dem dem jing o. Na jou ta lou ham ka tiu, no view hol na di, no sum hol na di hilou, pia GMFDI chu. Na jou ta lou. Jum helou han. Min nang ho ja sum mu jong le kipapi ko lo, phut phut ke wa chu diabol manchah ni nau, thilou ni nau kilang di sat chu. Chuba min GMFDI ho adem a sum mu na ti le kipapi tang o. Hichun kichen ta thilou ni hi phot chit na hin. Mi eng si, mi lungthim si. Phatna deilou, kituna deilou. Na, kichen ta phot chit e. Thu kihil la ngailou, Pathen thu in pi sem la ngailou. I dei dei mai emotional a thu i ngol pen pen le kon ipi ti ba i hil ta di. Ta ni hi hi ne leitu la hung tong vo kiti jing vang chu. Chihna lut mo dan dan chu. Gala thu kisei kisim tha na, na nei di le. La jong sa ngailou, imacha cha jong sa ngailou. Na kihou na chu na jachat them tam. Sei lou ding ding nan sei. Na hina na hung kihou kha le na jum val tam. GMFDI dam sisi hi ni khu khat ni le. Kola na hi ha ni le na hu ro di um lou di chu na kihet ta. Na nu future ding sei sei in lang. Anu nu chu jun ju thang tang. Group ma hi choi an thot lut he. Group ma koi koi to kihou tam tuni chu nasa mong mong hi. Kimong nge hi dong chu sanga kho dong kimang di chu me. Ningkum a sanga nop cha hung kimang ding nang dong na hung di chu me. Nop ta kon kan man diu hi me. Tu that na. Mi Christmas man po a kibui a. Mi taona man mi Pathen ho po a kibui bui na ding dang na hel lou tam. Ta lhu bu chu na thutah kitia chu pui jang thei hi ta poi ti kichin ta phot chit ta chu choloi. Thutah thudih a pui jang thei hilou da. A lhu bu a um khat khat chu amo sei do, amo sei Pathen thun pi siam ti chu don ta lou. Bible ti lou pansan ding sei ding na het lou ham ti jing ta chu kam chang chu. Ipi ti na hil ta diu. Thilha kulpi phutdoh nu, thilha lang nu, thilha vop nu, i gamsung uva, thilha namkim le kaus namkim hin jong lut na. Pathen hop som gu nu, maicham jouse a sum dip ma kihet nu chun. Ham ti hesoh kei uvin tia kan tahdoh e bou e. Sei tam ding kati dih e. Bonchauvin, next video a kimu kit tai ti ve.